kui on ühe umbes 3000 korteri aga vaba raha, siis võib selle auto osta, sest et ta on ilus. Igasugused järele vaatavaid pilke on rohkem kui vahest mugav on. Ja lisaks sellele on 3-liitrine 210 kW mootor enam kui võimas, enam kui piisavalt võimas. Ja samal ajal, kui sellega rahulikult sõita, siis ei ole mingisugust probleemi saada kütuse kulu alla 6 liitris ajale. See on Audi ja seepärast ta väga ei üllata ja seda positiivses mõttes, sest kõik on kvaliteetne, materjalid on head ja ta sõidab äärmiselt hästi. Ja kiirendab väga hästi. Lisaks sellele on sellel autol üle 400 erineva vidina, mis peaksid sõitmist tegema kas huvitavamaks või lihtsamaks. Aga enne kõike on nad põnevad. Kohanduv püsikiirus hoidik ei lase kiirust ületada, sest kui seda kasutada, siis tunneta kiiruse piiranguid ja täiesti ise automaatselt vähendab sõidukiirust või siis kiirendab pärast piirangu alla lõppu. Natuke on see vahest tüütu, sest et eestlane on harjunud sõitma vähemalt plus 10, aga see hoiab piinlikult lubatud sõidukiirust. Audi teeb veel ühte toredat vigurit, nimelt ei suretada mootorit välja mitte üksnes foori taga ristmikul seistes, vaid tihti ka hoo pealt, isegi maante kiiruselt. Kui auto vabalt peereb, näiteks lasen nüüd kaasi maha, on näha tahomeetri pealt, et mootor on täiesti välja suretatud. Ja nüüd kui ma vajutan kas pidurit või kaasi, siis läheb mootor uuesti tööle.